Ime mi je Said, Deli se prezivam, 68. To je moja generacija, kako bi rekao, zakačilo nas je sve, sve nas je zakačilo, šta ja znam, ja sam želio pred rat, negdje na 1 godinu dana. Tako da mi poklopilo, iako sam završio školu i sve to, kad sam trebalo da dobijem posao, krenuo je rat, tako da je to najbolje godine sam proveo u ratu. Posle rata, eto, tu nisam nigdje radio, ušao sam u tu firmu, počeo se rata, onda opet problemi, tako da, znači sve sa problemima. A ja sam, kako bih rekao objasnio, ovdje sam morao brzo da učim, jer prebačen sam sa Pakovalja bio, u stvari tako i bivši direktor, znači prije ovog štrajka što smo imali, morao sam da naučim neke stvari, recimo za 10 dana, to je gore pumpna stanica. Znači, nisam imao više roka, 10 do 15 dana maksimalno. Znači, neke stvari i onda sam morao da uz normalnu kolegu da neke stvari obavljam. Ova pumpna stanica je puno prostija, lakše rad gore nego ovdje. A ovdje sam radio 3 mjeseca, onda sam počeo samostalno. Znači, 3 mjeseca. Mada obuka traje, po nekim pravilima treba trajati koju godinu. Jer ipak ima, a sad je stvarno, kako bih rekao, previše. Sad je za jednog čovjeka, dvojicu, preveliki obim poslova. Jer mi imamo odmazutne stanice, a pumpnu stanicu, pa kompresorsku stanicu održavamo samo 2 čovjeka održavaju. Znači i rade sve što treba. Prijem sirovina, transport za fabriku, čišćenje, održavanje, mali broj, znači, zaposlenika sam trenutno, to ste vidjeli sami, snimali ste. Tako da, kad zatrebanje, ide se, skoro smo pakovali paketiće za vingo. Pa po potrebi sad ako, mada ne bi trebalo ostavljati kompresor sam da radi, čim se upali, trebalo neko da dežura to i obično tako bude. Ali to znamo se događa slučajeva da recimo odemo mi da duvamo boce i isto bez obzira što ovdje radi kompresor. Znači nekad ne bude malo ljudi u su povolovanju, šta ja znam ne. Tako da znači uskočimo i tam, pa po potrebi pošaljemo, ako treba neke sirovine caka se, kad radi pakovanje. I tad znači ima svanje sirovina po pervorate, u sulfata, ne mora raditi fabrika, ali treba i neka sirovina, pa dođe transportujemo sirovinu, pa onda dođemo opet transportujemo i vratimo se na neko drugo radno mjesto. Nemoguće je to da radi fabrika bez ovog dijela, znači nema šansi da, tako da jer valjda će biti još ljudi koji će se obučavati. Dobro je ima koji su, neki su ljudi ostali još, iako recimo dobio rješenje za penzije, sve to pod Buruc, kao recimo Butić, zato što ovi ljudi još nisu preuzeli, nisu se dovoljno obučili, pa on im još uvijek pokazuje, znači radi još uvijek u ovom dijelu, mora raditi da bi se ljudi obučili. Baš to, isto kao što je bio ovdje, neko morao sad, kad bi došao svana, njemu možda trebalo godinu dana, možda i više da se obuči, da sve to poveže. Jer dobro je kad ide dobro, ali kad se stvori neki problem, jer nije to ovo kad ide transport, recimo sami sirovine, kad ide normalno, to je super. Ali se dogodi u samom transportu začepljenje, recimo cjevovoda. Pa se sad mora peljati, tražiti, recimo cjevovod ide, kao koliko ide gore do fabrike, ima 300 metara. Mora se tačno u datom momentu kad se nešto dogodi, rješavati i kvar. Znači ne smije se zaustaviti transport, pritisak recimo zna da raste pritisak na 6 bara, 7 bara, on se mora, znači, riješiti problem dok je transport, jer ne smije se zaustaviti. Onda dođe do začepljenja cijevi i veliki je onda tek problem za sve. Što se tiče fabrike, ona nije u toliko lošem stanju, nego jedno što bi trebalo neke stvari da se remontuju, da se malo cjevovodi, recimo rezervari, onda, kako bi rekao, komplet neke stvari da se, ne da se mijenju, nego da se jednostavno osvježi, da se očiste, prefarbaju, kako to da se sve. Znači nije fabrika toliko loše stanje, da je dobro stanje, samo što da se neke stvari moraju remontovati, to je. Pa ima šteta, za vrijeme štrajka stradao nam jedan kompresor koji je, tamo veliki, on ne radi, između znači najbolji kompresor bio, najnovije, njemu je otišla digitalija u komandama, otišla zbog nerada, znači zbog blage te i to. I on još uvijek ne radi, a možda treba da se pokrene, a za njegovu popravu treba možda 10.000, recimo tako nešto.
znači komande, i remont i komandno, recimo, da se nabavi tako. A trebalo, ja nisam tad bio tu, pošto smo, neki su, ja sam tad bio na Duvajku tamo, radio sam tam na te posle, znači kad je posle štrajka, znači bio je neki, jedan drugi kolega koji je otišao u penziju, s kojim se ja radio prije toga. Tako da sam ja samo prešao, kad je on penzija, ja sam prešao onda ovdje, a ujedno opet tamo kad je treba nekako. Znači nisam bio prisutan kad je, ali nije bilo nekih problema neki, znači bilo je čišćenje kruški, pregled rezervara i silosa, ono što je trebalo da se odradi, uradili se, tako da sad opet funkciji sve. Znači, bez nekih veliki ulaganja, znači jedino što nam je kompresor tamo. Cijelo vrijeme sam bio što se prvo štrajku. To je nešto, šta znam, to je malo po najteži dio. Bio sam učesnik rata cijelo vrijeme, ali mi je ovo daleko teže palo. Jer to je, kako bih rekao, psihičko ubijanje. Dosta puta smo, ne znam više ni broja, stvari koliko smo puta bili pred sudom, pred kantonom, pa i mrzli se šta ja znam, ne znam ja, dežurali, čuvali fabriku, a nismo imali recimo nekog razumijevanja od bilo koga, da li to bila vlada, kantona ili bilo ko, znači nismo imali nigdje, kako bih rekao, razumijevanja za našu situaciju, mada je ukazivano još dok je znači, privatnik, odnosno vlasnik ove fabrike, čim je istekao rok, znači taj ugovor, dok će se baviti recimo ovom djelatnošću, on je počeo da naruši proizvod, da nabavlja sirovine koje nikad nisu išle, znači da kvaje i da umanjuje recimo broj sirovina, tako da je, da smo na svakom polju smo išli dole, nizbrdo. I neminovan je bio štrajk, mada smo i to imali, jer inače kod nas na fabrikama, ne samo kod nas, nego inače, svijest ljudi je dobro i zbog rata, zbog svega, zbog čuvanja radnih mjesta, šta ja znam, ljudi se boje, plaše da se nešto pokrene, da se nešto, tako smo i mi, nas je bilo oko 300 i nešto dok je bio vlasnik, vrlo je bilo teško ljude organizovati da se napravi štrajk, da uopšte krene štrajk. I mi smo morali to iz više razloga, zato što nismo imali ni plate, nismo imali ni staro, ni plaćiva, ni zdravstvo, ništa nismo imali, a radili smo to. Tako da smo morali se pobuniti. Taj bivši vlasnik, oni su imali neke loše namjere, čim su rušili proizvod naš. Nisu došli s namjerama da zadrže recimo to da stvarno fabrika bude kako treba, kako bi trebalo da bude. Jer Sapun Osijek je daleko starija fabrika, skoro se raspada u odnosu na našu fabriku, a radi punim kapacitetom, recimo troši, evo što smo poslali sulfat, oni dnevno potroše oko 120 tona. Šta mi potrošimo to za 10 dana, mislim, kapacitet je oko 3000 tona, sve zavisi od fabrika, sasvim malo prigodi. Dobro, ovo je stečaj, to je jasno do čega se. A štrajk, što se tiče štrajka, taj vlasnik je išao je na to, inače, naš bivši sindikat, po meni, nije to po većini radnika bio stres. Inače su sindikati, ne govorim sad za ovaj sindikat naš, bili su u doslovu sa poslodavcem. Tako da on imao neki broj ljudi koji je možda i mislio da zadrži ovo ostalo, da otpusti, šta ja znam, nije mislio više da se uopšte bavi, jer novac je dobio tako jednostavno, dizajući kredite, znači više puta dizajući, zadužujući fabriku za 32 miliona, a nije uložio, ja ne znam baš pravo neku procenu, daj Bože 2 miliona da uložio što tiče fabrike. Pa ružno je to osjećaj, ali opet, šta ja znam, nikad nisu gubili, ja lično nisam nikad gubili. Nikad što se tiče toga, bez obzira šta god se govorilo, bilo je vrlo teško inače, ima 2 sina, školio mi isto tako, a nezgodno, bez plati, bez svega, ali opet čovjek se bori, znači mora da se bori, da ne ulazi sad neki u privatni svoj život, čime se zvanjice to nevezano, ali
veoma teško. Mali broj radnika inače je bio veliki dio radnika je bio pesimističan. Dobro, i neka sam ja, neka dileni to dolazilo, ali nismo odustali i išli smo do kraja. Znači, teško je bilo, teško je iznaći sredstva da se dođe, jer ja imam 25 km do fabrike, da dođeš u fabriku, da dežuraš tu, pa da opet ideš i pred kanton i tako to. Ali, Bože moj, volili smo se da se izborimo znači. Znači, mene najviše zbog staža što se tiče fabrike, nije mi toliko utjecalo, svakom treba novac, nema govora, znači imao sam mimo toga prihode, ali to je tako bilo slučaj, nisu to imali svi, ali neko je nešto tako. Nužda zakon mijenja, to je uvijek bilo tako, ali čovjeka najviše voli ta nepravda i taj, kako bi ja se izrazio, tolika pasivnost, recimo, naše vlade, kantona, recimo, opštine Tuzla, recimo, ne mogu to da shvatim nikako, nije mi to jasno. Čovjek koji zarađuje, recimo, šta ja znam, u kantonu, premijer da ima 4000, ne znam, nije, cifru navodim se, ne znam tačno kolika je, a zna našu situaciju, znači dolazili su tu u fabriku, vidjeli su šta se događa, mi smo upozoravali, znači nije to trebalo 1 godinu, to se upozoravalo nazad možda 10 godina, upozoravalo da situacija nije dobra, da ide nizbrdo. Da vlasnik ne treba da se ponaša, ako se ponaša, to nije bilo vode. To najbolje je Minka je vjerovatno pisala i ona je bila dosta upoznata oko tih stvari. Ali imali smo prvo smo morali da se izborimo sa svojim ljudima, znači da ubijedimo ljude da krenemo u štrajk neki pravi, da nešto organizujemo i tako da je to, više je to krenulo, kako bi ja rekao, da se izradim, baš neki pravi ide da nađem, spontano, znači nije nešto organizovano, nego baš spontano krenulo, ali svima gori pod nogama, ali niko neće da krene prvi. Teško me pogodilo kad smo imali te skupove sa tim našim gazdom, recimo, pa kad smo bili skupa gore u restoranu, pa kad on iznosi, direktor priča za gazda naše kako ima svoje djece i njegove djece nemaju, recimo, da šolju mlijeka, mislim, to je jedan veliki apsurd. Jedan vlasnik fabrike da nešto koji je imao fabrike, mislim, imao još, nije imao samo ovu fabriku, nego imao još mimo toga nekih dodatnih fabrika, ne fabrika, nego hoću reći, ja, biznisa. I to je najviše nas ponukalo, recimo sad, na tim skupovima mali broj ljudi je imao hrabrost da se suprotstavi. Nekolicina njih sam njemu paradirala, recimo, ukazivala na sve one loše stvari što se čine i oni su bili sankcionisani na neki način. Ne baš ne otpuštanjem, ali bili sankcionisani. Znači, išlo je u biti, znači, nepravda. Znači, znamo da ima, recimo da imao i što se tiče i novac i sve ostalo, a nije plaćeno ni zdravstvo, ni penzijona, ni plate i tako to. Tako da, Amir Saborović i nas, možda još nekolicina, mi smo tako i krenuli što se tiče toga. Došli smo tu na tečni pogon, pa smo malo sa onim našim koleginicama koji sad trenutno i sad rade, znači, malo smo s njima u razgovorima, to je trajalo, to je duže vremena, ali tako je krenulo to što se tiče, znači malo, kako bih rekao, organizacije, malo mijenja svijest od ljudi, da recimo da nemamo šta izgubiti, da se moramo jednom suprotstaviti gotovo, tako je to krenulo. Tako da po meni su najviše tu odigrali dosta žene što se tiče fabrike, muškarci su pali su po to pitanje. Više su žene bile za to i tako je to krenulo. Na čelu s Minkom. Jer tako je bilo, ne možemo nešto. I imali smo tad, dok smo još htjeli, znači kretali, imali smo jednu, znači, ne grupu, to je, ajde nazovemo grupu, imali smo ljudi koji su bili protiv toga. Znači, i dalje je to bilo tako da je se to teško mukom, znači, za neku pravdu čovjek mora stvarno da se bori, ali da se bori pravo, nema govora, da u datom momentu, da li onim sredstvima nema veze, što je u pitanju, ali se za pravdu teško se izboriti. Ali ipak pravda pobije na kraju, zbilja uvijek
Poštena borba, pravda mora. Šta ja znam, sva ova dešavanja su malo krenula od nas, znači kada. Znači mi nismo bili za tiče toga ono što se dogodilo, nismo za neko rušilačko, šta ja znam, za agresivno to, ono agresivno što se dogodilo za vrijeme ovih protesta i tako to je, nismo za to nema govora, ali jesmo protiv toliki nepravdi, recimo šta ja znam, da premijer ima toliko plata, da recimo sad mi nemamo, šta ja znam, šta gazda neki da uđe tu, da mlati s nama, ko recimo sa nekom praznom vrećom, ne znam, da se ne izrazi kako, nismo za to, znači, jesmo za dogovor, ono što treba da recimo imamo, da dobijemo, to ćemo tražiti. Pa da li na ovakav način, mislim da je bolje tako nego da dođu opet neki problema i tako to. Sloga kuću grad, kako ne sloga razgrađuje tako. Ali mislim da neće biti problema, bar tako smatram. Mislim da ne treba biti gore nego što nam je bilo. A vidjet ćemo sad opet toga potom. Inače, malo inače što se tiče privatnika u današnje vrijeme da su recimo realni, malo njih ima, ne znam, može se napisati, može napraviti koliko ih ima, da gledaju šta ja znam i radnička prava, da radnici budu zadovoljni, što bi to trebalo da bude tako, ako već čovjek radi za nekoga, trebao bi da ima ta neka osnovna prava, da ima ono prateći što treba. Bože moj, vidjet ćemo kako će biti, kako će gazda, mislim, koji god da uđe, morat će se s nama suočiti, mislim, da oko svega toga dogovara se, dobro, on odlučuje, mi ćemo imati svoje neke svoje stavove, pa vidjet ćemo kako će biti. Dok se ne suočimo, ne znamo ništa, a imat ćemo, vidjet ćemo neke pripreme za to, pa imamo neke već uslove, a sad kako će biti, hoćemo to, mislim, nismo, znamo da nikad niko nije dobio sve ono što je trebalo da dobije, recimo sad za nešto i... Jedan je ovdje, što se tiče radnika, radnice vrijedi, odrađuju, sa malim brojem ljudi odrađuje se, mislim, može daleko bolje da radi, to nije do nas, to opet malo i do prodaje, da nabavi sirovina i sve na to. Kad je nekad, znači na ovoj strani nekad radilo, 100 i nešto ljudi sad radi, 2 čovjeka, onda sve time rečeno. A opet radi, znači isto radi, ko što sad ne radi onim tempom, to je bio 4-brigadni sistem, ali znači da bi nešto više radilo, onda bi moralo da se angažujemo više ljudi po smjenama da se prati i tako. Ali eto i ovako znači koliko god da treba ostati, nema veze, 26 sati, 24, 48, odradit ćemo, ali da ide, znači nećemo se pridavati, što tiče toga što je bilo, to loše, valjda iza nas.